Сибэккинэн симэнэн, күөҕүнэн чэлгийэн, талбанарын кистии. Үтүө күнүнэн! 1958 сыллаахха Таатта улууһугар музыкальнай оскуола аһыллыбыта. Ол онтон ыла элбэх кэм ааста, 2001 сылтан Бу оскуолаҕа өр сылларга дириэктэринэн, учууталынан үлэлээбит, РСФСР уонна Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР уонна Саха сирин композитордарын сойууһун чилиэнэ, Таатта бочуоттаах олохтооҕо Федот Семенович Аргунов аатын оскуолабыт чиэстээхтик күн бүгүҥҥэ диэри сүгэр. Мин кини кыыһа буолан тураммын, манна дириэктэринэн уонна скрипка кылааһын учууталынан үлэлээбитим эмиэ ыраатта. Мин аҕам учительскай саха тылын учууталын үөрэҕин бүтэрэн баран, музыка алыбар ылларан, ол санаата күүһэ бэрдиттэн сүүрбэккэ саастааҕар Ылан көрдөххө сүрдээх хойутаан музыка музыкальнай училищеҕа Марк Николаевич Жирковтуун кэпсэтэн, сүбэлэһэн онно үөрэнэ киирэр. Саҥардыы үөрэҕин саҕалаабытын кэннэ Марк Жирков ыалдьан өлөн хаалар. Онтон аны Саха сиригэр Гран Григорян диэн эрмээн омук киһитэ саха музыкатын профессиональнай таһымҥа таһымҥа таһаарарга үлэлэһэ ананан кэлэн Дьокуускайга музыкальнай училищеҕа композиторскай отделениены аһар. Ол онно түөрт эрэ студены ылар 1956 сыллаахха Ол онно Захар Винокуров, Георгий Никифоров, Федот Аргунов, Христофор Максимов түөрт студеннаах отделение үлэтин саҕалыыр. Христофор Максимов кыайан үөрэнэ кэлбэт, кини оннугар Бүлүүттэн сылдьар Павел Никифоров диэн эмиэ талааннаах уол үөрэххэ киирэр. Онно дьэ ыалдьа-ыалдьа сүрдээҕин уһуннук үөрэнэн мин паапам ити отделениены бүтэрэр. Онтон ити бириэмэҕэ үөрэнэ сылдьан быыһыгар үлэлиир. Бу Саха сиригэр бастакы ырыанньыктары Саха сирэ ыллыыр 58 сыллаахха ити эрэ кэнниттэн «Эдэр саас ырыалара» диэн ырыа хомурунньуктарын хаһыа да буолан нуоталаан бэчээккэ таһаараллар. Онтон саамай улахан үлэтинэн 60 сыллаахха музыкальнай грамотаны сахалыы тылынан таһаарар мин аҕам. Маны буоллаҕына төһөлөөх элбэх киһи любитель музыканнар туһаммыттара буолуой бу музыкальнай грамотаны. Онтон кэнники Саргыл Тааттын, Тааттын диэн псевдонимынан Очурдардаах 30 сыл диэн эссе сэһэнин бастакы чааһын таһаарар. Иккис чааһа хомуйуох иһин ыалдьан хаалан кини өлбүтүн кэннэ биһиги бу оҕолоро кинигэ таһааттарбыппыт музыка умсулҕаннаах ыллыгынан диэн онно бу кинигэҕэ дьэ кини туга ити очурдардаах 30 сыла музыкальнай грамотата иккис чааһыттан быһа тардан кылгастык ылланар балачча ылланар ырыалара ноталаах уонна ыстатыйалара ыстатыйаларын киллэрдибит. Бу олороллор бу оруобуна бу үөрэнэр сылларыгар Гран Григорянныын. Онно дьэ билигин мин эһиэхэ былааһы сэбиэккэ Ойуунускай тылларыгар ырыа хайдах айыллыбытын кылгастык кэпсиэҕим. Бэйэтэ да кэпсиир этэ. Туох биэһэн Алта сыллаахха дьэ ол үөрэнэ сылдьан Гран Григорян уруокка задание биэрэр. Уруокка буоллаҕына Федор Корнилов бастакы сахалыы саха бастакы ырыалара диэн сборнигын көрө олорон Былааһа Сэбиэккэ диэн ырыаҕа хараҕа иҥнэр уонна этэр: Ырыаҕа революционнай пафос тиийбэт, композиция өттүнэн эмиэ мөлтөх, онон дьэ бу ырыаҕа бу тылларга эһиги мелодията айыҥ диэн. Бары айбытынан киирэн бараллар, онтон мин аҕам эрдэ кулгааҕар иһиллэ сылдьыбыт запевын оҥорор, припевигэр буоллаҕына. Барабаннай дроптар бааллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит диэн сүбэлэтэн Гран Григорян түргэн баайдык киниэхэ сүбэлээн ырыа тахсан кэлэр. Ону буолла Гран Григорян маннык диэбит: Мелодический материал песни готов, я потом сделаю аккомпанемент для симфонического оркестра. Создана эта песня в нашем соавторстве. При издании так и укажем диэн түмүктүүр. Инньэ гынан Ойуунускай тыллара Гран Гигарян уонна Федот Аргунов музыката диэн тахсар бу ырыа былааһа сэбиэккэ. Кини бу маны таһынан сүрдээх элбэх үлэлэрдээх, ыстатыйалардаах музыковед быһыытынан ол курдук Адам Скрябин, Федор Корнилов, Марк Жирков, Гран Григорян тустарынан кинилэр айар үлэлэрин, олохторун туһунан элбэх ыстатыйаны оҕолор хаһыаттарыттан саҕалаан элбэх хаһыакка бэчээккэ биэрэр уонна оччотооҕуга саамай туох бэчээккэ былдьаһыгынан тахсар Чолбон сурунаалга эмиэ бэчээттэнэр. Итини таһынан кини өссө этнографическай хайысхалаах ыстатыйалардаах уонна саха тылын учуутала быһыытынан саха тылын туһугар эмиэ саха тылын сайдыытыгар эмиэ сүрдээх элбэх үлэлэрдээх. Онон ити былааһы сэбиэккэ ырыа хайдах айыллыбыт историята итинник. Три.